Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Bw'Ensoko TV mbiyamona soko gendera kugokera na kubwatia emirobirio yitegendreta sembeo chinsani sato chia ubutuko we 24 sumo tingo gatano na kabiro mwaka bw'ichiri bubere 25 na monche nkoro kwa Clinton ndigi aseri bagaria bakombata se kurwa se studio ya kabere togo sabiro karanse kwa benento kurbono hoika omweria sengenche mesa yama yakuru Ensoko chinsa isato achakirabo. Karibu sana mwanchumu rigereria bono obutuko bwara tugochakana robotero kubwatia moyega obutambe bwokoenia umusaya Samson Nyanga Gutambo kurwa sekenyoro kia bunyonge ke gutoka se ward ya Machoge basie bunge bo Machoge chache county ya Kisii nigo obwate obututukano mega yo mubirunya gusira go ikiwa senka ya ichinsa isano ina isato chabutuko kurwa se chinsemo chia Machakos asotanya leti kurara nyomba na koira ni gwagochia enkendu ya Ogembo mubere onya gusira nigo rusiwa senkendu ya Ogembo chinga ki oboina bware mwa na koenenya gusira ke maritkoria rero Samson nigare ngase ekyombekeri kia NYS chinsemo ensemo ya yata ime county Machakos asanya ate kurusia obugima bwaya so gwesungia engori murikita Polinali Sakama na bwate tior obotioro agotobanya senjere boikera asenke yeganya nyagusira Samson Nyanga Gutambo omusawulenge gosoma se school ya National Youth Service NYS nigamatanga yaba yobotutukano mayaga yomubero ekurusi wa senke ndwemo ime ya Machakos na gwikiwa senka yaba chinsa isano na isatu chabutuko asoko ngusana na kwenegetigwe omubero ekwira ni gwa senke ndu Ogembo obutuko bwo asoko igwana kwenekigwa mayaga yechinkwana gokorekana asegati yabo no mubero ekwira ni gwenga chinsa cha gobiri gotinde kwa kengima biwa ncha samarieta ngoro kwa omwalimu Job Ochoki mwana oyo sirete no mwana boe kasini yane nkaiga nigo tuichane tekera gare ngo mwana bie ko mumurase nkero chakagenderie family lakini bono bahati mbaya osirire igonda itekoireneria abamate n'abasani na kubwamo n'abana aba bagotokonya kuri mubo inangambire mono ekiagera ekero amagosa ari etikororekana make ugo gutebererani kwaba nigo baita babwango na kiako era bamuretire toko moenie goikera iga ndora beri tukamalenda ku Machakos yata tukamukiga iga butukange sanana tugoitana ukawa kairua Ogembo moshari twagenda bono twamalenda ningolengire bintu muronge biri Nyagusira nigasire tubugima bwaye asogwe sunge igoro yomote ime ya school yo ya NYS Aroni Nyang'au mwana Nyagusira no mucho korone ekero mwana asirete igarenge duty officer umwana unagwenete ko bigasi asobutuko bakurinda esu babaisa yabekere gwita na nerore bari bare gosoa barusia bari barenge gasi igatuka mwana uyo tayo uyo mukubwa agakontagitia bare bamwa ba polisi baye bamurigia sare ubutuko obu baguchikogenda asa kurara elie kiagera mbutuko yarenge bakanyore gitanda ekiribusa mbamonyora na simi ya limit bakoira ni lindo mukubwa ote ubusirire bagatebi baso ekurigi within the compound ekero bachikogenda gwichia se metere ensema se bakurara nari banyora umwana uyo usiriri obugima bwaye asomote
gwikira boniganige kirenga kya Nyagusira gyo kwimukia gitambukiro gyo kwerusia obogima gitaramanyikana. Kirenga kyo gusira ku mwana ntura kimanya pi yoene skuru temanyiti ikiagero no mwana urenge buyata arwarite urire sapa barire n'abande abeli rororo akagenda nande musani oyo nde bwesi twaburirie bakuba baboria bagoteba nga mbaro cyo bwate bokongu bonde bono gusirio bugima bwaye na kikere egekone nyore na kiro omuntu nyoene skuru asarenge na intumuna abaibori nkagaira ko report rigeta Senigen Soko TV nchereta na Apollinaris akama Mancho murigaria togoska bosio traso ase oroboti ro kubwatia nigo kumanyigwa nomorikito Steven Nyariki embunde haya ene kiwe chinga kechiga abantu bane nigo bono bakageire gusiria obugima bwabo maiga iyo kumume kwa neri robase bari kurima engoro eyemo ya kibarase eskuru yegotoka ase ensemo ye eskuru yoboroso ye chinche yegotoka ase ewodi ya Kiabonyoru ebunge ya Burabu county ya Nyamira gotebanga gwikira chinga kechiga nigo abanyanyimbo nabo igo ababwatani kurwa ase serikali ya county ya Nyamira bagenda tene miroberio yogotubura hamaraba ye engore yo bare kurema kwene Kiabuna nkonyora bare abande abatigaire na kwene Kiabuna ondeta yogochigotikara ase ensemo yugo igo egati yabo mbane baene kiwe gusiria obugima bwabo maiga yo kwanyokerwa nerira base engore yo bare kurema ase skuru yo boroso ye chinche egotoka ase ewodi ya Kiabonyoru ebunge ya Burabu county ya Nyamira togoska bosia ase oroboti ronde murai bwabasobati ase county ya Nyamira mushimwa Jerusha Mumanye nigatebirenga university ya Nyamira eyue kwagachwa nechikurikia aborokyo gochakira mutienyi oikome na kabere onyamagacha yagendrete kagochawika omwerio mutienyi ukiando mwakoiga kagokwana somoiga bogosira ebiombe au na boigo abananchi kurwa ase ensemu ya Nyagokiania egotoka ase wodi ya Itibwe bunge ya North Mogirange county ya Nyamira Jerusha nigobono aigereire eserikali igoro yobwagachibwe pare kurutombe isinta gitaru na gotebanga nechikoera bwango gasaruro kubole guchasa bagusina bano inchi bonsi gosira serikali yabono muri kito Steven Nyariki na manke nase skuru ya sekondari ya Muraya Nyagokiani yogotoke wodi ya Itibwe bunge ya North Mogirange ya Nyamira asomoyega horawa no murai w'abasubati Nyamira moske Jerusha Mumanyi aiga Jerusha Mumanyi ogendera kwegera serikali irabisi yo moske William Ruto kaukwanekere kyo Jerusha ni gatebirenge university ya Nyamira iyo gendete kwagachwa sensemo ya Kiabonyoru nyore magacho tagoche kobata yari asomotienyo kianda ni gabarokiwa baria barangiriti goche university ya Kisii achekoretwa goche university ya Nyamira umutinyo 12 university ya Osteio dadake kwa soseta wao ya tweak tuwale kama minister they are trying their best ini dagire bogenda eto peret onya ko nyare kana onya ndinga igere ke kwa baso aiwe tikabanda bale admitted bale kisi ya university ke ko ko ndine ko na kabere ko nyare temba ndine na bitu ya bere ya bana bale ya bota so we are very sure that our university is going to work wala ko kaukwanekere kyo nigo boigo Jerusha kwaneirenga ara ye bunge ya North Mogirango yuera chikobwatania ensemo ya tombe goche sinta goche gitaru neche kongea na gotebanga nerebuya abantu batige gochecheria gotumeka hepare yu hase korengana na era tebirenga nechikobekwerami yebara boruma ya tombe etirengende izinda echosa kaya gitaru Eidare baratwa banere yani. Indero mochumbe ngoikaanza parliament yenene. Eka ndo kuwanere bindo utatikatwa giya kasection kale akamba kwa kasini. Lakini eka ndo kuwane bindo tukukwana tukurangirana. Tukukwana twezi tukukwana ibabo toigwa. Ebalelia njara advertise yawe gazette everyday na ibale kwa watu omotorio kwa ndajana kusainia ekiara
tiri mwanira ngochaki kwanekere boigo cherusha niga mochiria bamereria bali babeire bagocheria serikali y'omosike William Ruto nagotebanga ere kurwa ase serikali eyo niganyora magendero ao anemono wasogosira chiema naboigo kwena nebinto muna marangeti gochia saba menyi onore ngatu kutanda tambe tukuna kokolia manana bangela kwa serikali nchinga lene na bodaida nchinga na kwa hadi tegenda serikali lakini tuwaika mbele na ene noto kolera tuwetere nyere tole kiswali tulibyare kikobe bintu byakira muna kona naitana leta chitensiria na chimekyabo eta chitangilime yime chiskuru chisanditali koletande na leta ya wane mepira na kolere uniform na kolere ki wale mtelimo na kuto kuigatu wanasende na kwa biacha Bosibo bachorio banne bo mwaka 2027 nigo muraibo basibati ase county ya Nyamira mwasikejerusha mumanyi agenderere kwegera serikali arabisi na kweranga kati ya magendera nyara ko baga kwegwa na ali anyorre kurwa ase serikali y'omosike William Ruto kurwa ase skuru yaba mura ya Nyagokiani yogotoka ase wodi ya Itibo ase bunge ya North Mogrango ime county ya Nyamira ngo reporter ya Soko TV Ridera Nyariki Steven Embonde tuguskabusia sorobotiro no mwanchu murigerera chinga kiriberera rya gesiasa rigendrete konekiwa imeyense anemona sorongorwa gusi nigo bono hekiombe kia abakunde kana rituko ria rero ya Kisii Pastors and Clergy Forum bakorogwa no munyakiro gobo Bishop Dr. Lawrence Nyanuga nigo bono besokire na gusaba obotoeru na boiga maskani asigati yabarai nigo baringi ko yakwana yaiga ime ya Kiogoro igotoka se bunge ya Nyaribari chache ase boigo babodri abaibori konekia ko baika barange na ko balenda bana babo chinga kechiga omutumuko omutambe bwerusa oroche konekiwa muri kitopetwe machini na mange Nase kanisa ya The Whole Synagogue Church of All Nations ime ya Kiogoro ebunge ya Nyaribari chache county ya Kisii aiganige kiombe kia barandi ime county ya Kisii ya Pastors and Clergy Forum basangirekana eriko sabero morembe egati abana siasa chinga kie bikoro by'ikibura burugenzi kwenekiwa ime county ya Kisii amonense ya Kenya. Hallelujah. Na inde totenda kokwana nga Kenya television yasinge siasa rororo airio mani abukira asime kutana yakoba twarya makweli akaba asime kutana yakoba twarokora mano na ukabire koboro muna barandia bagusito gosabanga tata to malembo basikire mekutana yakoba asinge jasa malembole no abantu batwara magenderero asa malembole no babukanyiko bakoba bagona asa malembole nonya abantu baitene bakoigwanana tigansa benga asa barai baito especially Gusii county na Nyamira county na Kenya ngimalimo kuweke Gusii dada tutomenya no mulembe muna ba Kenya ekogera nyuma yo mare ya ruro yo ndo goswa bado no Kenya koba no yoro no Kenya chinga kicho niko bagikiri siasa cha one term na two term na kwani abo mubo bana siasa abasabo igobono banyako bakorira niko barachikunya kabako baseria bana siasa barachikokora siasa chikanisa chiabo elio mani yo kunya kora mala senje byama na one term na two term muna bale kanisa ntotageti eno gosali gosali ekenyoro yeito no sali county yeito na gosali Kenya yeito tigama sikanya ba sekero mora yasikwe na ndo nsa montaba to mokutano kanito chikiro tiako gendo na kanyo mokutano kole bwe chama gete na ndo wete t-shirt chama gete tiako gendo asenga njuku salio morembororo pande bakubachaka one term two term timetinga ba minutinga one team use one term but I hope a minute one team niko chinga kicho baragirikiara siasa choboke bago na goita bande na gokane mbweyo tiakira ndo bago morebe na ende musika bara baito na manone kero tubata security asa to kalime kutano yito tonye sikendo kunyaka magena bali mokutumia guni simasi mokutumia mekutano ino na ntumune kalisa ndo baligereti mnadoko amanyega nito bakandi matuka ujo kwa mwa kuri chukura senge ino na baiti na ina bakumi babantu for example twarolera abantu abange bakoimoka batete kwata chisegi asengencho e pipe ya tachirwe elikanya bakatwalire baibere bintu basali bintu bya abana inchi bono baimokerera igoro batete kwata obo kayayu ase county ito we say no abando bakwoga bairuchi besa batete ko itaba mwabo we say no asiboigo baborira boiboli kwene kibna chinga kiche bana babo bagocha so mutumo kongo bakwana bare nako baira chikanisere bosaberwa abaiboli twarolera so much unrest in schools abaiboli suguma abana baino baenda chikanisa tigo mwana tatigara isiko omotiga because when he comes to church we give him Jesus kero twa moire Yesu enkoro ya yaba softened twamubundisa chimbo chingiya chobo nyasaye
sukuma abana beno ngobono basiekire chisukuru basukume kabisa baende chi kanisa tubagoja chirusa abarani mwesa semwabeta matuka ya murani tatabire temakobeke mekutano ya basaye baito chikanisa chino no ante utora mukutano chiko murandi achakwa na basaye baito tobakonya endo yakabire abana baito kumurichinga abamuri beje bigibigi mo abani baito bigibigi basa kumyakano je para yankwegera bale ke barakora masomo kwegera bigibigi cyasenge nje matuka uchigocha tata bakorega siwetane Kuripoteria Ensoko TV kurega Kiogoro imeyabungia Nyarwari Chache County ya Kisii Chempethuel Machin Tuguskabusyo mwancho murigereria yamate abairi n'abasani nigo basangerekana segeti yesukuru ya Iterio unenjera ya moyoko mwa hesiko yo mwerio omwana Bahati bagukwana abaikirana haroro nigo bono bagikire okorekia enekiwa na boigo kwenekia uburendi gotingigwa nanyara bani go mwakili Cliff Mbeta harire ira yo gochegotena ne amate Bahati goikaba nyorre obwene bwa muri kito Frida Kirubo no arenga sa yorobotiro ya senchero yoboikira Pole sana. Nasa matanga yokomwenia omwana Anne Bahati oyosireti obugima bwaye asenchera yobotutukanu chikibere chaitire ase chinkwana chabalia baikirana nigo bagikeria egakorekyo na kogania obwene koenekigwa kamoranje egento mwakorera tabana aba nyasaure gororisa seli baragere idiororeri rwabo wameharibu familia sao ya kuchosha. Bahati alikuwa ni our angel, but we pray let those ones who did that never have peace. That is our prayer today. We are not going to allow our young children to be hurt. Let us pray as mothers and to ensure that justice may be served. Omwakili Cliff Mbeta nigo airera obwoba igoro yobulendi bw'abana asamuchia oborai asensemo yobulendi Kirenga kibono you cannot trust abana bao basoke siko bashigocheza nakito ikirase buna you cannot trust abana bao batari siko. This is because of insecurity and lack of leadership as a Magana security. You are defiling oyo mogaiga oyo nde karoche. The death was not even painful. The suffering before the death, that was more painful. To my okiraga iga tevento what the security. To my okiraga iga to tevento what the people who are representing these children. Boigo nigagikeria bali babwate engusanano na baibuli na koherenta asabana asagikeria ogoito kumwana Bahati. It's painful. Umanori is 6 years 3 months. 6 years 3 months. Mano itako kohosera. Mano itako kurama. Mano itako kera kende. If you had a grudge with the family, deal with the family, not that child. Siasa nigo ya bwatense asoyo koligia kirogo kyobojumbe Charles Mogaka haboria kwegwa amagoro. Jumbe mbole motwa injemo maite na abero molebere na abekire ini agantaka nanje kanga nkole miaka 5 basi na injemo muchumbo ino sikyo jumoto aba bade bakonyakoligia bakonyakorabia tenya saba sini abakonyi batuare besa batuare nkole ndabu yokurwa bunaje nya saba sini biamono ngo tyansikiri busana. Boigo nigo abagambi n'abagaka ba nyumba 10 baboligwa koenekia na gotinya obulendi. Patrol tara round. Make sure machire binyoro mwarode wa ntombi abale. Because I believe if we were in the process of protecting these children, Tonya go patrol, nobody could have taken advantage of this. Sababu abantu baito ba nyumba 10, abantu baito ba community policing, mubwaterana n'abantu baito ba police officers, administration police, na aba chief baito na assistant chiefs, abantu baito tigabaye wege tokoroka civic education. Ekerege ntumure keke okorekana okoranga abantu batwarire problem aseme chiabo igo bagotara no bosaitani. Shinde katika jina la Yesu. Kusenaki.
nige gati y'abasubati bagosereirie gocha gwesokia na gutara bonchari bunenchereyemo yo kugikiria egekore kyo akungu ntote totara bonchari obogima totar kobeka chianga irenga ibere arieso mwana kogonkera maskani tayarero irorio yuakora tetario mogaka tobeke keigo mwana kogonkera keruapi na bili bitorende tenere torusie tora umwa basate babonchari anya bagokore bikone kanyengima tetia wabakungu tubangite, but this demon koita abana babere at the same time must be found and punished in equal measure, not because Bono nigo wakili Cliff Ombeta alireira yogotinania mateyo goika banyorire oboene bwabo. For those children, I will go to court for them. I will inform you what is going to go on. Dotenine familia, they need our support. They need to heal. Once a month and their justice has gone on, let us then see from there. Kerubo Frida, Ensoko TV. Amatukamake haitire maiga yomokonyi bumuraibwe kiama gia Jubilee Dr. Fred Matiang'i kuumirana na kiombe kia Linda Mwananchi asebono hegati yabamenye kurwase county ya Nairobi babwatukire birengerere byabo kubwatekana nengane iyo niko bono baruro koboria gochiase abagusi kwane kyango kibare guwanjirana nekengese kende yonse musike Matiang'i achekonyora ase siasa chirebosio aseboigo baruro koboria gochiasa barai bari bakwameria serikali kobamo ari barachekwane kya humuraibwense oribono kogendarenka muri kitolini atinyambane namanke igati yabamenyi be county ya Nairobi besokirie na kurwa ebirengereri byabo kubwatekana negeikaro kenegetigwe igati yabarai Linda Mwananchi na omokonyi bw'umuraibwe kiama gia Jubilee Fred Matiang'i asebatebire ogocha amokwa barayabo niko kugochikwenekia umuraibwense Ruto ngogendarenka asobochori borebosio. Ruto tunajua ataenda nyumbani, lakini kuna combination nyingine inaweza kumpeleka nyumbani saa 8. Tunataka ile nitampeleka nyumbani saa 12 asubuhi. Kwa hivyo ile kuongea kukutana ya Sifuna na Matiang'i ilitufurahisha sana, ilifurahisha jamii ya Wakisii, ilifurahisha Waluya sana. Tunataka waongee, tunataka combination. Na mimi naona hiyo combination ya Matiang'i na Sifuna, it is a lethal combination, very lethal. Okuo nokoboria kurwa ase egati yabamenyi be county ya Nairobi asebono banyareko babakurwa okoboria gochia asegesa kukyo mugusi kwene kyanko musira bare omokonyi bw'umuraibwe kiama gia Jubilee Fred Matiang'i aseganga yayo kwirurukia ebendera yoboraibwense aseboigo banyareko babagote babuna batigaramo nonya nechinga kichiri atachiko baga kwirurukia ebendera yo tutwe yake kweka ntubwa namba zisendo gwe yake ndo tangaki ngana ne track record yeriero na ande ne njira lire likogenda mungwano oyo kwaleki kwe walegente na yaguno no botule ndo kumanya endo tete kwa ngaki United Opposition ni ungane pamoja kwa Western, Nyanza, Nairobi, Rift Valley paka basigizi bonse bamwire amangana ngakaronso tayo chikobori abakamba baruo aitayo amangana ngamajangere chikobwe fragipera ngatosuke kando aitayo so egendo tubwatekerenga nokomorusi omobisa omoibi oyo saririe ense itorie chibesa bakechi abarwaire abarwaitega kenya nazo bizo bali kweuno ndagera gukwana kurwa ase omochio Nairobi abamenyabo nigo batebire Matiang'i nigo akorete merememi ya chinga kiarenge asoborai chi sector ao aseboigo baruro kuburia gochia asabarai bari bande bare ase serikali kumubwatisia because mtu kama Matiang'i is a person who represents change. Tumeona Matiang'i wakati amekuwa minister CS for education, ile mabadiliko amefanya kwa education mpaka wa leo Ruto ameharibu hiyo mabadiliko yote, amemesa education. Tumeona vile Matiang'i alifanya akiwa ICT, tumeona vile Matiang'i alifanya akiwa interior, na watu kama hawa ndio tunataka. Abantu baminto bwatirana bali bakonya okama yo chief mokami yo tobwata bosonga nganere ka banyagisi county inuka nyako kamaka ko no ngombe ndo ya osi era matinyi komie tegate ya osi yo osi kogo eti aja ko banya kamaka ko alese ta inuka na banya kamaka lima simbe mosi bete ngombe anyako kamaka pisa
lakini to badenga ki ego chiko ikarito go chiko ansamna mo chumo tinyo kana iga tamaka pise ng'ombe ite bakanyintacho tamakorwo moche moina eserikali nkoro story njirende onse no mugusi ngoripoteria Ensoko TV kurwa ase e county ya Nairobi erietariane Linet Nyambane. Omokonyi bomurai bwense Professor Kithure Kindiki nigo bono aenekeire abakenya buna eserikali ya Kenya Kwanza ensio oburai bwayo omurai bwense William Ruto nigo yabekire emiroberio boikirano gochia koenekia oborindi bwendagera imeyense maiga yerigesarike erio yaenekiwa chinsemo ao imeyense ya Kenya Murikito Deborah Mwenesi na Mange. Government will go out of its way to make sure that this situation will not affect the food security of our country. Kago kwana sege ikarogia serikali goro yoborendi bwendagera Kindiki nigaerera buna serikali nebege gokore bikaro kereiki elio gosonsora chinchera chiabwango chokorwani omochando yo naboigo nigaerera buna ebimeli ebyo byanyarete koba bigosareka birosigwe na kobendagera yetugo elio kobakonya abalemi goke yasara. We have met this morning to look at some of the immediate interventions we need to make. We have agreed to continue meeting every week to make sure that there is enough preparedness for any eventuality. In the meantime, we are also looking at modalities of using part of the crop that failed for processing and making of animal feeds, and so that farmers can also get a bit of income from the crop, even if it has not matured. Nigo boigaerera buna serikali yabekire bitango elio koenekia ebimeli ebi byabeire bigoko ng'anko geswabire kuomigwa na kugachua senchera ebwenerete. Oigo nige serikali yariganirie kobakonya abalemi ase embura ya El Nino eyuekageire gochaka omotienyi oikomi. We're also preparing interventions around making sure that the crop that will be ready for harvest will be harvested, dried, stored, and used. And thirdly, we're also looking at interventions around assisting farmers to prepare for the El Nino rains that are projected to start later in the year, from around October, by seeing what kind of interventions around farm inputs, farm preparation, that we can do to subsidize production and help farmers level out some of the disadvantages that are coming out from this depressed crop. Kindiki nigasingerera buna serikali nigegenderete koenekia gotarema kwendagera na koenekia mukenya tayo gochogo chandeka igoro yendagera abwasaba manya balemi igoro yemechandeka yeire gocha kobwatekana nembule yo. I want to assure the country that the government is seized of the matter of what has happened this season. The government is also seized of the matter of what is projected to happen later this year in terms of precipitation. We are taking all possible measures to prevent any part of Kenya, any citizen of Kenya having to suffer famine or lack of food, and to support our farmers to make sure that they don't get disrupted because of the weather which has happened and the weather which is projected to happen. Kolibote liegeta seni Ensoko elietaliane Deborah Mwenesi. Obusia soroboti rondero kubwatekana nechisemi mwanchumo rigereria hekero chiskuru ao chibegete hemiroberio yogochia ko yarigania aborkiwa kwenda ase omutimo mutambi bwerusa nigo bono mwarimu monne bwe skuru ya Nyagokiania aesokirie na kwenekia gokwandra ingana yo kwa baiborio bosemi nenchiremo yogochia gosanga na aborkiwa babo kichinga kibarachenka na kobaenekia bunamba chikukina nechimbwa chingia. Nimeshukuru sana kuwa na Ensoko TV visiting our school. Majina naitwa Muriuki
Martin. Mimi ndio msimamizi wa shule ya Nyagukiani Boys Senior School. In terms of the progress of the term, we have done well. And when we look at the how the conduct of our students, we have tried to manage them well in school. They are well behaved, and we encourage that close talk between the teachers and the students so that we may understand their problems, and immediately we note there is some problem, we try to solve them. In collaboration with the board, we have managed to keep our school running, and we are about to close. My advice to the parents, our sons are coming back home. Let us sit down with them and let us inform them that with every action they take, there are consequences. They must make sure that their sons are well behaved. That is the only time they will achieve their goal for their future. Therefore, I also encourage the other heads of institutions to be close to the student. That is the only time you will identify any problem that could be arising within the student community. Therefore, I urge you to make sure that and advise your sons well when they come for this short holiday, and at the same time prepare for them, have school fees. When they come, let them come with paying slips, because that is what keeps our school running. Digereria ase oroboti Ronde mujumbe wensemo ye bunge ya Kitutu Masaba Mheshimiwa Cleve Gisairo niko ritukuria rero hara umuroberio ubukwigoro kwibirasi bibere ase nsemo ya karantini ime ye bunge yo asarire ira yo guchya kugendra kobeka umukibu gusira magendro ande mono chisemi na saburya bananchi kwaneke bunanko mu abaroko boko aikirani ayo na ande mono komwari baga ryo gosoa abisia sentundi akabera soba choryo bonne boli bosio mwako gochi Skuru eye na muligere skuru eye ebine birasi kusere tundubali lakini moro chibono toko gwaterana na management skuru ya chakire kubwenera Erasmus to abana baita sagi abagoso nande Erasmus manyege ntekam ega asibune yego koru abantu mbaro batayanjeti mumanyetebo aseki batege tu mwana asomera sabe nalita abana motivation ende yonsi ubutaka bogendera kobere inka yao nalibacha bagotumia buno mwakikora nchebuna Gisairo tintageti kora abantu abataka Erasmus mbarusho butaka obwe wetere bimwana ebyeto igontagete monge kura esengencho ya sera Dagika mirongo itatu na ibere chia butokire gori chinsa isato chia bono botuko mwanchumo rigeria no toika omwerio aso kupanyaria ene kiwa seri tukeriga mbuya mono aso gusangana intwe na boigo mbuya mono ase abali kibaito bamangana komanyigwa ase mbaro egati ya bali bare kubwatereria MSM yakurwa ensoko ensa eya mono boigo chinsa isato chia bono botuko akurukwanga Papa Nyakundi na Recho timeti abaiga nkuru ansemo ki ba korwa rakindire nkomanya korwa se studio ya kabere totoma maiga asebare na bali bonsi ba ena kiri kubwatia MSM ya kurwa nsoko chinsa isato asiri bagari ya Kelvin Mogoi kurwa se studio ya kabere Felistas Kabendi habana kiamari gine chibichango chara senchire rengia nchenkuru kwa Clinton Ndigi Robert Kovia gendrago twaro boligerio bya bwemero beria gentata sembeo yensoko tinya saka wanchande to merana sembeo